Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 16 Mars. Dan gran tit, Prezidan Wavel Ramkalawan in zwenn Lepap François pour en lodyans prive bomaten. Dan bilten tanto, Divizyon pour dimoun avek dezabilite, dimoun aze i donn en mizazour lo progre e defi bann komite ki enkli plizyer sekter gouvernman dan premye rankont anyel lo sa size dimoun avek dezabilite e dimoun aze. Travayer Fondasyon Zil Sesel in fer travay netwayaz kot lakaz dimoun aze Grand Anse Praslin. En group travayer prizon in swiv en sesyon terapi avek lanmizik konman en nouvo fason pour defoule e relax. Touzour dan nouvel, Komisyon Losean Endyen e Linyon Eropeen pe organiz premye Climate Show, en aktivite enteraktiv par lyen video ki koz lo sanzman klima. Touzour an sa ki konsern bann zenn, Servis Lapos Sesel in lans son premye konpetisyon pour desin tenm ek bi angaz bann zenn dan lemonn tenm. Divizyon pour dimoun avek dezabilite, dimoun aze in fer zot premye miting anyel avek bann reprezantan lezot departman e sekter ki travay an kolaborasyon avek zot. Zot in prezant zot rekomandasyon ki pou ganny mete an ekri. Sa pou met dan en dokiman ki pou apre prezant avek Konsey Minis. Dan en rankont kot Circus Tower, Divizyon pour dimoun avek dezabilite e dimoun aze ti'n rasanble ansanm avek bann reprezantan sorti dan lezot departman pour zot premye miting anyel pour sa lannen. Sa i annan pour fer avek bann dimoun avek dezabilite e dimoun aze. Sa miting in anmenn sa bann partner ansanm pour zot diskit lo diferan baryer e defi ki egziste e kwa ki zot kapab fer pour ed bann dimoun avek dezabilite e dimoun aze. I osi annan bann progranm ki'n fini met an plas ki zot in prezante. Sa komite ti formen depi lannen 2022, kot Divizyon pour dimoun avek dezabilite e dimoun aze ti travay an kolaborasyon avek diferan reprezantan sorti dan bann lazans, departman e minister gouvernman, osi byen ki bann lasosyasyon, lorganizasyon non-gouvernmantal ki afilye direkteman avek bann dimoun aze e osi dimoun avek dezabilite. Manmzel Liza Kado, ki li en reprezantan Komite Lanplwa, ti fer resorti bann lalwa lanplwa ki konsern dimoun aze e dimoun avek dezabilite, e menm si pa dezabilite fizik, ki'n ganny met an fors lafen lannen pase e menm lo komansman sa lannen. Sa Population Aging Policy i koz en pe lo progranm, reforms, recognition, support ki older persons in employment oubyen bann ki osi dan retirement. Ok, e osi koz lo how labour market could be flexible in order pour aid, enable the participation of older persons in society as well. Lo son kote, Miss Nathalie Didon, ki reprezant Departman Lafanmir, li in koz lo bann drwa imen, diskriminasyon anver dimoun avek dezabilite e dimoun aze. In osi koz lo bann app ki annan pour fasilit bann dimoun avek dezabilite e dimoun aze, enn parmi i Be My Eyes. Nou annan employment policy ki koz en pti pe lo non-discrimination lo dimoun aze ek dezabilite dan workplace, right to healthcare, et cetera. E dan nou group pour mobility, kot dimoun i sipoze kapab move freely, nou'n vwar ki sa, pour sa group dimoun disabled ek the elderly, zot annan en bon pe difficulties to move around. E i merge en pti pe avek sa bout accessibility ki feature dan mon lot slide. E zot dir plito ki i annan landrwa napa signs, sirtou parey pour bann dimoun ki pa vwar kler, zot pa pe kapab konnen kot zot pe ale si zot pa ganny akonpannyen avek en lot dimoun. E menm pour bann dimoun ki dan wheelchair osi, ki napa ramps oubyen napa lift, zot pa kapab al laboutik parey zot vwar avek Msye Gerry ek madanm ek DG. Nou'n fer en bon pe keksoz lo la, me selman still there's room. Chairman Komite Zeneral pour dimoun avek dezabilite e dimoun aze, Rosa Morin, in dir ki bi sa miting ozordi se pour anmas tou bann rekomandasyon ansanm e konplet en file pour anvoy kot Konsey Minis. Nou la pour nou promot e advocate pour sa de group dimoun. Konman en divizyon nou menm, nou pa kapab fer li tousel. Sanmenm i sa rezon ki nou vwar li valab pour nou regroup tou bann lezot key partner stakeholders ki pou kapab donn nou en koudmen. E ler bann diferan reprezantan diferan MDAs i vin ansanm, la ki nou kapab identify bann baryer, bann impeding factors, e osi through sa la ki nou kapab diskite, bring devan gouvernman, par egzanp, bann services ki zot krwar ki bon pour sa de group dimoun, bann fasilite ki bezwen met an plas, bann lalwa ki bezwen ganny met an plas, bann policy ki bezwen met an plas. E menm si i annan lalwa, par egzanp, ki la, par egzanp, lalwa lanplwa, petet ki bezwen ganny revize pour ankadre, par egzanp, bann dimoun avek dezabilite. So, zot bezwen ganny konpran pour dir sa legzersis, pour li vin en sikse, i bezwen tou dimoun ansanm. E ler i en keksoz ki konkret, akoz nou bann findings, i bezwen bann keksoz ki ganny konkretize. Nou pa kapab zis pull things out of the air, zis come up with. I bann keksoz ki ofe ki nou le ki vin avek devan e ki ler nou prezant li avek gouvernman, ki la prezan aksyon konkret i kapab ganny fer. Bann zabitan kot lakaz dimoun aze Grand Anse Praslin i aprezan annan en lanvironnman pli prop. Sa i apre travay netwayaz ki Fondasyon Zil Sesel in fer kot sa landrwa. Sa travay in konplete sa semenn. I fer lezot santi zot byen ler zot konnen zot ganny apresye. E se koumsa ki bann dimoun kot lakaz dimoun aze Grand Anse Praslin i santi ler zot get otour zot. Bann plafon, lasanm ek balistrad in ganny penn. Zerb in ganny koupe e partou in ganny koupaye. I travay ki en group volonter sorti kot Fondasyon Zil Sesel, SIF, in fer kot lakour bann dimoun aze Grand Anse. Anmenmtan ki travay pe ganny fer, sa bann volonter in osi pas en pe letan avek sa bann dimoun aze pour ki zot konpanny. Ase normal, mon satisfe. Nou fer netwayaz byen normal, mon byen kontan. Jimmy Borret i supervisor travay mentenans bann propriyete SIF. Toulezan nou fer sa zes saritab, e kot nou rode ki mannyer pour nou kapab donn lakominote. Me ozordi nou'n fer sa zes, ozordi byen boner nou'n desann. Nou pe penn en pe, parey ou vwar, nou pe penn en pe, nou pe met lord. Apre nou pe koupay en pe parey laba partou. Nou pe zis koup zerb en pe, met landrwa prop e fer sir ki nou bann vyeyar i zot dan en bon lanvironnman. Ladministrater lakaz dimoun aze Grand Anse Praslin, Cindy Jean, in byen apresye sa zes. Vallée de Mai la, zot adopte nou parey en Friends of Home. Toulezan zot vin fer en general cleaning kot nou, fer penn, netway deor, parey ou war, taye. E mwan zot pas en pe letan avek bann elderly tou, pas lazournen la avek nou. Sa en routin toulezan, zot pa manke. Nou vreman apresye akoz, wi, fer nou konnen pour dir annan dimoun an deor ki mazin bann elderly. Koumsa bann dimoun i montre nou pour dir be se rasin leker se zot, akoz si pa ti sa bann dimoun la, zot pa ti pou la, wi, vedir zot aroz en pti pe sa leker la, zot kit li for, fit. En bon nonm travayer prizon e serten sorti kot bann partner prizon tel ki lapolis in swiv en sesyon terapi an servan lanmizik bomaten. Sa bann travayer in ganny sa leksperyans avan ki i kapab ganny entrodwir avek bann prizonnyen avek bi anmenn en pli bon latmosfer e en nouvo fason detann lespri. Plant mwan en milyon kalite fler ki a dekor semen mon lavi. San dout, en lavwa ki pa bezwen gran lentrodiksyon. Patrick Victor in envite doner kot sa sesyon terapi atraver lanmizik pour bann travayer prizon e serten sorti kot bann partner tel ki lapolis. Nouvo monn ki anmenn vre lape. Sa sesyon in enn enteraktiv kot bann partisipan in ganny sans pour sante e zwe bann lenstriman mizikal. I annan anviron 5 an la ki group Music Therapy Seychelles pe fer bann tel progranm avek bi anmenn en lot form relaksasyon, sirtou dan bann landrwa kot i annan tandans pou annan en o nivo stres. E sa i enkli lanvironnman prizon. Sa group ti apros lotorite prizon pour ofer sa servis avek bann kondannen. E lotorite prizon in aksepte avek lebra ouver. Me konmans avek zot travayer avan, kot zot ava prezan annan en pli bon apersi lo kwa sa vreman. Zofisye probasyon prensipal pour prizon, Elsa Nouis, i dir ki byento prizon pou entrodwir sa progranm avek bann kondannen. Lanmizik i en lar, so nou santi ki la i enportan, espesyalman par egzanp nou bann zenn ki par egzanp zot vin vwar nou sant ki'n fek ouver Praslin, so the soonest ki nou konman nou vin operasyonnel, so i parmi nou bann plan pour nou met lar ladan. So, e si nou war i marse, en keksoz ki nou pou kontinyen avek nou bann lezot kliyan adilt ki Montagne Posée. Nou pe mazinen i pou en keksoz ki pou de-stress. Konnen parfwa ou dan prizon, i annan bokou stress, ou pe mazin dan lakour, stress ou parmi bann dimoun ki ou pa'n abitye viv ansanm. So nou pe mazinen sa i a kapab ed zot pour eksprim zot lemosyon, akoz dan lar i en fason pour nou kapab eksprim nou lemosyon. Bokou ava rapel ki detrwa lannen pase ti annan en stidyo lanmizik kot prizon Montagne Posée. Ki'n arive avek? Pour le moman sa stidyo pa pe fonksyonnen, me selman i dan nou plan, i en keksoz ki nou pe koz bokou lo la pour nou reouver nou stidyo, me selman i en keksoz ki pe vini gradyelman. Lotorite prizon i swete ki sa progranm ava anmenn plis pozitivite dan lanvironnman prizon e ki kondannen konman travayer ava pli detann. Promise me, son, not to do the things I've done. Run away from the trouble if you can. Now it won't mean weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a Parti le 18 ziska le 20 sa mwan, bann zenn Seselwa ansanm avek zenn atraver lemonn pou partisip dan en aktivite sansibilizasyon e prevansyon sanzman klima. Sa aktivite apele The Climate Show, i en aktivite par lyen video ki premye fwa pou fer an deor en pei Eropeen. The Climate Show pou fer kot NSC Hall, Roche Caiman. La bann zenn pou ganny sans enterakte avek lezot zenn atraver lemonn lo plizyer topik konsernan lanvironnman e sanzman klima. Sa aktivite pou konmans avek louvertir le 18 Mars, le 19 ziska le 20, sesyon pou fer depi 9h30 ziska 11h45 bomaten e 1h30 ziska 3h45 apremidi. Lezot pei Losean Endyen ki pe osi organiz Climate Show apre Sesel dan bann mwan ki swiv i Madagaskar, La Réunion e Komor. Se Komisyon Losean Endyen, Linyon Eropeen ki pe organiz aktivite The Climate Show. Sa show i enn ki pou gratwit. Anbasader Franse pour Sesel, Olivia Chrisman-Berkeley, ki form parti lekip Eropeen e Losean Endyen ki pe organiz sa aktivite, i dir sa aktivite i enn tre enportan pour Sesel e bann topik ki pou ganny aborde pou donn bann zenn Seselwa plis konesans e osi partaz zot leksperyans avek lezot. Nous disait très heureux de présenter pour la première fois aux Seychelles ce Climate Show, qui est une expérience interactive qui combine à la fois vidéo, mais aussi questions posées aux participants sur le changement climatique. C'est un événement qui va être ouvert à tous, mais qui est vraiment particulièrement dédié aux jeunes. Et ils trouveront ici l'occasion, je crois, unique de s'exprimer, mais aussi sur le changement climatique et d'être quelque part, de prendre une part active, de devenir acteur aussi de la réponse. Pour angaz bann zenn dan lemonn, Tenm, servis Lapos Sesel in lans son premye konpetisyon pour desin tenm. Sa konpetisyon i spesifikman pour bann zanfan lekol segonder aze 14 a 17 an. Tenm sa konpetisyon i My Creole Culture, My Identity. Servis Lapos Sesel i en lapos ki annan tenm, me zot in vwar ki i mank en pe bann tenm ki annan pour fer avek kiltir Kreol. Alors, sa lapos in deside pour lans en konpetisyon desen tenm konman en linisyativ pour donn loportinite bann zanfan e montre kiltir Kreol atraver en tenm e angaz bann zenn dan filateli oubyen listwar tenm. Nou ti a kontan ki filateli, en lar, en pastan ki pe mor, petet konman en linisyativ pour reviv li en pe. parmi bann zenn. Se remontre son lenportans e kiltir kreol i ris e nou panse poukwa pa met li atraver lar dan en tenm, me selman dan perspektiv lazenes. Sa konpetisyon in devwale dan prezans reprezantan Lapos bann pti leta zil sorti atraver lemonn, Sef Egzekitif Servis Lapos, Mariella Brisson, e Depite Direkter Zeneral Lazans Spesyalize Nasyon Ini, Universal Postal Union, UPU, Marianne Oswald, parmi lezot. Sa konpetisyon pou osi komemor 150yenm laniverser UPU sa lannen. Poukwa pa nou fer en tenm ki pou komemor nou kiltir e ki pou osi ganny selebre zour lazournen postal. E nou dir nou ava met sa logo UPU 150 an pou komemor en laniverser dan listwar postal. Akoz zis parey kiltir, nou kapab dir UPU i osi en senbol rezilyans dan en lemonn ki pe vin pli nimerik e kot kiltir pe servi, nou bezwen annan sa rezilyans e nou'n vwar ki sa de i al byen ansanm. Of course, we think it's a great initiative. 150 is a really big anniversary for us. We're the second oldest international organization in the world, and of course, one of our aims is to promote philately. So to have children involved in designing a stamp that's going to be shared around the world is a fantastic initiative. We always say that stamps are a cultural ambassador around the world. So it's a really nice thing to see that Seychelles Post has organized this for our anniversary. Sa konpetisyon pou ouver pou tou lekol segonder pou bann zanfan laz 14 ziska 17 an e i annan bann kriter ki zot bezwen swiv. Manm ziri pou en komite entern ki Servis Lapos li menm li i pou swazir. E rezilta sa konpetisyon i pou ganny anonse le 9 Oktob alokazyon Lazournen Mondyal pou Lapos. E sa ganyan sa konpetisyon, anefe, son lar pou ganny enprimen dan en tenm ki pou en edisyon limite, e parey mon dir, sa tenm i pou annan sa 150 an logo UPU konman en siny komemoratif. Sa desen ki zot swazir pou fer zot lar avek, i bezwen an liny avek sa tenm ki My Creole Culture, My Identity, ou Mon Kiltir Kreol, Mon Lidantite. E nou annan en kopi tou bann guidelines ki nou pou sirkile byento. E tou partisipan, zot napa drwa soumet plis ki en artwork, e fodre zot dan sa kategori laz 14 a 17 an. E zot kapab swazir nenport ki form lar ki zot swete. I kapab en desen, i kapab en lapentir, i kapab en charcoal drawing, me selman nou pa pe aksepte fotografi e okenn form of digital graphics. Dernyen dat pou tou soumisyon i Zedi le 7 Zen, 3 zer apremidi. Bann etidyan lekol Leta e prive ki'n partisip dan dezyenm edisyon konpetisyon final Quiz Commonwealth in resevwar zot pri. Sa i lekol primer Cascade, segonder La Digue e lekol segonder primer Vijay International lo Praslin. Se Minister Ledikasyon ki ti organiz sa levennman. Direkter Zeneral pour Leadership e Lenplimantasyon Progranm Letid, Cyril Pillay, e Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i parmi bann ki ti prezan pour sa seremoni donn pri. Why were the 1986 Commonwealth Games known as the Boycott Games? Because some of the African countries, for example, Nigeria and Asia has not been participated because of apartheid and racism. Yes, correct. Se lekol segonder La Digue ki ti pe reponn kestyon baze lo Zwe Commonwealth avek determinasyon pandan konpetisyon quiz final Commonwealth. Zot ti zwe kont lekol Vijay International Praslin segonder. Sa konpetisyon ti annan kat round e 10 kestyon baze lo size zeografi, listwar, sport e konesans zeneral lo Zwe Commonwealth. E se lekol segonder La Digue ki ti sorti premye dan sa kategori kont lekol segonder Vijay International Praslin. Zot in resevwar en sertifika e pri avek O Komiser Lenn, Kartik Pandey, Direkter Egzekitif pour Ledikasyon, Dokter Linda Balan, e bann reprezantan HSAVI, Cable and Wireless e Airtel. Sa bann ganyan i dir ki zot vreman fyer, vi ki zot in fer bokou preparasyon. Lannen pase nou ti vini, me selman malerezman nou ti ganny bate dan final. Sa lannen nou vin avek en determinasyon pour nou gannyen, e nou'n fer li, e nou santi nou fyer, e nou kontan pour nou, e nou pour nou lekol osi. Nou'n fer ta resers, an edan avek nou mis, nou lekol ki'n rod sa bann lenformasyon pour nou. Apre lekol, nou'n asize, nou'n prepare, met tou sa bann lenformasyon ansanm. Sirtou flags, kapital, nouvo countries ki nou pa ti'n deza tande. Mon ti a kontan remersye nou bann teachers avek nou paran ki'n ed nou, ki'n fer nou ariv ziska kot nou'n arive la. Which country has won the most gold medals in the Commonwealth Games? Kristen? Australia. Correct. E lo kote kategori primer, se lekol Vijay International Praslin ki'n venker kont lekol primer Cascade. Sa group in vreman kontan vi ki sa i zot premye pri pour zot lekol pour konpetisyon Quiz Commonwealth. I feel very happy that we won the award, and I have to say congratulations to the other team that participated. I had to study every day. I had to go online to find some notes to write it in my notebook. I'm very happy we won these awards. It is also my first time winning anything for the school. I went online also to search for facts about it, and I found some things that I never knew, and it did encourage me to look further into the Commonwealth. I'm very happy that I could win this prize and that all of my family will be really proud of me. Bann lekol ki ti sorti dezyenm ti osi resevwar en pri. Sa quiz i koensid avek Lazournen Commonwealth ki ti le 11 Mars. Tenm sa lannen i One Resilient Common Future, Transforming Our Commonwealth. Direkter dan seksyon aktivite extracurricular, Patricia Saminaden, i eksplik lenportans sa quiz pour bann zenn. Letan nou afilye nou avek keksoz ki annan pour fer ki antour parey Commonwealth, i enportan pour zanfan konnen kote nou osi nou sorti, nou kote nou listwar, lekel bann pei ki'n koloniz nou, lekel bann pei ki pe ed nou, en pti pe zot listwar osi. So, it's not a matter ki zot aprann zis Sesel, zot bezwen aprann sa bann pei ki antour lo sa Commonwealth countries. Mon'n vreman sirprann ki i annan zanfan ki'n al fer the research beyond sa ki nou ti pe ekspekte, zot in al resers pli lwen. Letan nou get sa tenm ki nou annan, One Resilient Common Future, i pe dir nou vwar pour lefitir, anmenn sa bann keksoz dan lefitir. Me bokou challenges i la, me ki mannyer nou overcome sa bann challenges avek rezilyans? Egzanp, nou kapab vwar bann challenges lo kote poverty, inequality, ok, ki i pe afekte nou bann pei, sirtou bann developing countries, bann small state island countries, e osi climate change osi i en fakter ki pe afekte nou. Bann zenn in kontan pour ganny sa loportinite pour partisip dan sa quiz e aprann plis lo zwe Commonwealth. Researching about the Commonwealth has certainly boosted our knowledge. It has not only challenged us to sharpen our skills and knowledge, but also fostered a spirit of healthy competition among us. Your dedication to promoting academic excellence and supporting students is truly appreciated. Sa zonm 54 an sorti Anse Boileau ki ti'n admit dan unit swen entansif lopital Sesel, swivan en dife kot en lakaz dan sa distrik, in mor ozordi bomaten. Sa zonm ki ti'n sibir dimal ase sever lo plizyer parti son lekor ti ganny transporte lopital le 10 Mars. En delegasyon o nivo sorti dan Departman Tourizm in fer vizit enportan dan kapital Latirki, Istanbul, sa semenn. Bi sa vizit sete pour amelyor relasyon ant Sesel e Latirki e osi pour eksplor bann nouvo domenn dan sekter tourizm. Rankont kle sa vizit ti enn ki sa delegasyon ti fer avek bann egzekitif Turkish Airlines. Delegasyon Sesel ti dirize par Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, ki ti akonpannyen par Sekreter Prensipal pour Tourizm e Direkter Zeneral pour Promosyon Destinasyon. Zot ti zwenn avek Sef Egzekitif Turkish Airlines ek son delegasyon. Zot konversasyon ti otour fason pour elarzi bann larout sa avyon, amelyor konektivite, rafin bann stratezi promosyon, kree bann partenarya tourizm kot le de pei i kapab kolabor ansanm e promot, pardon, bann pratik tourizm soutenab. Swivan sa miting, Minis Radegonde in eksprim son loptimizm an dizan ki sa i enportan pour ranforsi bann lyen touristik ant le de pei. Aktyelman, Turkish Airlines pe fer trwa vol par semenn ant Istanbul ek Sesel. Pli boner sa mwan ti annan en rankont Bahrain pour ranforsi prezans Sesel dan sa pei. Sa linisyativ ti dirize par Ahmed Fathallah, ki reprezant tourizm Sesel an Mwayen Oryan. Pas en sware agreab. Bonswar.